Благодаря Ayşe hanum, которая в свое время основала Qartlar evi, вот мы имеем сегодня вот такой вот уютный дом. Здесь тепло, здесь уютно, здесь всегда доброжелательная и радушная обстановка. Организовывают такие акции, ну вот для того, чтобы прикоснуться, быть частью вот этого события. Bir tandayım aytamına, ana tilim, tuvğan tilim, onı yahşı bilmege kerek. Bugün bayram künü. Allam cümlemizge sağlıq, uzaq ömürler bersin. Sizlerge, bizni mında qarağanlarğa, bizni başlığımızlarğa. Pek yahşı keçirdik. Alla sağlığıñızı bersin. Ömüriñ episi uzaq olsun, balam. Sağ boluñız kelgeniñizge, taa da keliñiz. Pek yaman yahşı atqardıñız. Мы приехали сюда и подготовили концерт, чтобы обрадовать стариков и чтобы они знали то, что они нам нужны. Men sağ aman özümni özüm yahşı dep, belli dep, men bugün bayram yasadım. Halqqa, bütün halqqa oynattım, küldim. Endi özüm sağ olsam, şu halqlarnı oynap külgenine endi razıman. Men bu elde yaşalmadım, Vatanıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Yıllar keçsin, yıllar keçsin, yüzüñ er daim külsin.